Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mo khe Dobin Chongpreng se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, India ni phathar tongnai Bangla haktor, Myanmar haktor. Tini nang buskang wo khup Deepa Devnath, ARDP Deputy Director. সিদ্ধান্ত বলতে chini যেটা submission khaijak memorandum, Charter of Demand, bo one by one chwng oro discussion khaikha. Oro bisi kisu chini miscellaneous যেটা tongmani abo kok bo chwng sakha. Motamuti borok abo nainani kok sakha. Tobe joto je charter, nine point Charter of Demand abo positive ongsoge. Haini bagwi chwng omono sakha, jota sombhob dakti dakti obono fulfill khainani borok chaitok thung. Borok sakha government ni oro rohornai ebong kisu din ni pore tai kaisa ministry level o borok conduct meeting khlainai hinwi chwngno sakha. Hingkhe chwng obono sakha chini bo tini sara Tripura rajyo ni oro Chandra Sadhu para o khna tentative road block ni bagwi phaijak. Chwng oro chini leaders rok phaijak ebong chini jara returnees rok bo phaijak. Chwng borok bai kok salaiya sak porjonto chini obo movement kuno withdraw wngla. Hingkhe borok chwngno sakha, 11ta, horni 11ta bisingo no minute rinai hinwi. Chwng minute jeta writing proof chwng nukmani pore chwng oro alochona khlainai. Alochona khlaimani pore chini abo withdraw khlainai khlaiya. Chwng oro spot o thangwi salaimani pore no chwng salainai je chini positive jodi wngkha hinkhe chwng sini leader rok khnama bai chini leaders baki tongnai ba chini returnees tongnai rok jodi obono kha phurjak hinkhe ba chini abo andolon jari no tongnai. Jodi borok sakha, thik ache, government ni official high profile officer bai chwng kok salaikha, borok omo omo chwngno point discussion khaikha, omo omo assurance rikha, omo bai chwng withdraw khlaimano hinkhe ba borok yes hinkhe ba withdraw wngnai, jodi borok yes hinya hinkhe abo withdraw khlaina moto chini bagwi possible ya. Thank you. Acha, minute copy bai mankhe no ki mannai hinwi uansuk kha bung hai? Minute copy mankha mane chwng mannai abo kuno chwng bo uansuk ya. Karon omtwi minute onekta returnees rok no borok rikha, abo kintu wngya. Aboni bagwi chwng naio CM bini mane intervention. Chwng to uskango bo sakha, press conference miya bo sakha, age bo sakha, CM ni intervention nang. Without CM ni intervention sara abo kuno din positive wngla. Haini bagwi CM chwngno intervention ma rwnai, je kuno mote chwngno intervention ya sak porjonto chini movement ba chwng jari no khlainai, abono. Acha, tini ta norok oro je phainai hathái kotor tabuk phano nong dol rok phainai, bono tamo sanai, bo mai kasonani bagwi je saklainai na, bo mai kasaya rok sa sinai. Chwng thangwi tongo. Chwng borok bai kok salainai. Chwng to tabo chini yago minute to yago kwrwi kho. Tobe jeta chwng khnamani chini bwkha o chobwi chwng nakha. Obono chwng salainai. Borok 11ta ni bisingo no chini WhatsApp ni madhyome borok minute rohornani. Minute o borok tamo tamo soi. Obo chwng one by one chini borok rokno chwng sai khnarinai. Jodi joto jodi one by one mano yes hwnkhe ba yes wngkha, jodi borok no hwnkhe ba khnai tentative 12ta ni pore no chini lahar kasumung chejai thangnai. Norok to tak horo bom hai khe tonglainai, bom hai se. Chwng oro no tonglainai, oro no chalainai, chwng to kosto. Onek jon chanani tu phai khe chwng tuya phano wngkha. Jai hok, chwng to age bo kosto khai phaio, ha jati do phan bagwi silai twi choba khlai phaio. Tabo chwng kosto khai tongnai, abo kosto khaina bagwi chini kuno kotor ya. Acha. Khna khe no phungni 6ta ni simi kasaya 12ta de? 12ta le kheno abo 24 tarik phai thango. Mane khna, tini, tini. Tini horni 12ta le kheno 24. Acha, bo department ti norok tini kok salbai kha je department to joto tongo, oro RD department, erpore nini agriculture department, ARDD department, forest department, erpore revenue department, SPSB, erpore law department, erpore khe nini o SPSB, tai joto department tong, charter of demand khlaimani. O department o joto no oro tongo. Tribal Welfare Director ni chairship o tini o meeting conduct khaijak kha ta. Tamo uansuk asa khai borok rwdi rwna hwnwi nung? Rinai bolte, borok to bono sao, borok bo official, haino hai government oro permission nanai ba approval nanai, hai kheno sao, chief secretary approval nango. Ba CM ni concern nangnai, abo chwng kaham khe sai mano. Tini waisa chwng official samung khlai mani, age bo chwng sio. Borok hoito ba tabuk simi no minister ni approval ba CM ni concern borok nangwi ya khe chwngno message rohornai ba minute rohornai. Tobe omo bai mankha hinwi chwng kha kanani kok ya. Chini mannani bagwi taibo chwng kothin choba wnglaina nangkho, jeta ani uansukmung. Chwng oro thanglaigra nai, nangkhai ba chwng khna railway lahar abo chini kasumung tongnai. Jotokhon porjonto CM Chung no bini intervention ya sa porjonto le withdraw chung sohoje khe kla. Chairman clear ong souh ya kho ta? Clear tabo ong souh ya kho, tabo ek round aborok ring kha ba chung phai kha. Chini leaders rok no bo chung, leaders rok bo saka brao ring kha, chung phai kha. Chung no brao tini chithi issue khaijak, letter issue khaijak, 5 PM o meeting o conduct khaina bagwi. Aini bagwi chung sat jon protinidhi JAC ebong JAC ni chung phai kha. Tini tabuk je meeting o one to one chung salai kha. Tobe abo positive ong souh ya kho. Tabo brao ni mind o brao bomtwi khe aro mind o soi ye chung no rohor. Obo naimani pore no chung sinai bwswk jora positive. Khe JAC Joint Action Committee hinai kaisa organize, o organize ni bising dabi dawa je bui tota rom di, Biswa Mohan group hinwi tongo, Montu group hinwi tongo, Sabir group hinwi tongo, Noyan Basi group hinwi tongo, borok to jotono jar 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 package manwi thangmaijak. Kwnwi khe phainai rok, omo hai khe chwng prai 2500 hai borok tongo. O borok rok tabuk phano kunu phano maya, kebo phano jail o, jail o ki case bo paiya boni, hingke tabuk romni bo je package bo maya, kuno dabi dawa maya, buini nogo se samung tangwi se ala tongbai sio. Omo haini bagwi no chwng jehetu NLFT se hinwi hingkha hingkhai, chwng khe tangwi deprive khaijaknai, bui khe bibhinno babe sorkari quarter mano, omo hai mano, bibhinno sujog subida manwi tongo, chwng khai tamo maya. Abono bagwi no chwng, chwngno o dabi ma rwnai hinwi nai no chwng khwnani salo, khwna 24 tarik chwng obo khwna phungni simi kasolainai joto din porjonto chini o dabi no manya sak, aswk porjonto chwng kasolainai. Jora le bwswk jora twi khajak? Jora kuno jora kwrwi chini dabi no yes hinwi gosi asa porjonto chwng abo khlailai thanai chwng. Bo thai rogo kasujaknai, chwng kasujaknai oro katao, chini o Bormura o hatai kotor, hingkhe tei kaisa hingkhe ayang rail line o. O duita jaga no chwng spot no hajak, o duita no chwng joto din chini o dabi no mani asa porjonto chwng kasulai. Khanani salo jokhon tei kasuwi norok ni solution man ya hingkhe tamo bwskango? Chwngno joto aswk je borok tongnai no bebak no hoito twlangwi norok jail o phano dai tonwi di, je chwngno chari phano tonwi di, chwng aro tei thas thangliya oro se chwng thwisinai. Hai hinwi no chwng jotono phailaijak. Aswkno hambai. Sir ni sinimung sir? Ani mung khe, bumung khe Sukram, ani alias hwnkhe Suari hinwi hinjago ani mung khe. Tabuk hwnkhe oro da thunai, tabuk horo khe? Ni chwng oro jotono oro thubainai, hao no thunai chwng. Tei kuno jaga thangya chwng, kubu kutulya, bolong bising rogo chwng agi se bolongo thujak, obbas, chwng tabuk oro phano thuinai, chwng katilainai. Aswkno. Khwna khe bo bahai, bo bahai gari no khe kasunai, bo bahai gari no khe gari ba tau rom di, defence rok katinai ambulance aborok khe o auto khobjak la. Jara porikha choli tongnai rok bong rok khe chwng o jaga khobjak. Kwthwi gari rok khe rohornai na khe gari. Beng rohornai abo. Abo jehetu sorkar ni rule tongmani amno chwng beng rohormani. Aswkno hambai. Tre buskang video kta mai sonai ba panda nang krung ye tong di.